Mehkas ülimalt hea pakkumine Stiga Tornado 5108. Hinnavõit suisa 400 eurot. Järgnevalt räägime lähemalt masina põhiomadustest. Masinal on Stiga ühesilindriline mootor, millel on 8,4 kilovatti ja 452 kuubikut. Organi laius on 108 sentimeetrit. Masinal on mugav hüdrostaatiline ülekanne, elektriline terade lülitus. Sellest aastast on traktorile lisatud mugav panipaik, kuhu saab asju peita. Täiustatud istemuru traktoril sellest aastast, mis on siis kasutajasõbralik ja mugavam. Standardvarustuses on traktoril siis kärukonks, tootjapoolne akulaadija. Muu hulgas on masin varustatud siis multsiklapiga, mida kasutaja saab vastavalt soovile kasutada. Mugav kõrguse reguleerimine. Kõnealune traktor on loodud eelkõige kodukasutajale, kes hindab head kvaliteedi ja hinnasuhet. Tule tutvu tootega lähimas Mehka esinduses või tšekka meie e-poodi.